wrth y modd efo lluniau. Dwi wastad wedi bod trwy foes. Nes I ddim stopio fynd I exhibitions a llefydd lle oedd lluniau enwog wedi cael eu ymddangos. O ffarwel mae'n fore braf, o ffarwel I chi. Des I penderfynu fynd I coleg celf o'r ysgol. Es I na yn 58 I Gaerdydd. Ges I ysgoloriaeth, so oedd arian da fi I fynd wedyn. So, dwi wedi bod wrthi ers hynny, really, ond nes I dechrau gwneud cerddoriaeth, fel mae pobl yn gwybod, a dwi wedi bod yn cerddor rhan fwy o mywyd I. Rysiwch mae'n rhaid yma dael, i'r aeth alenw amron. Dwi'n abod Meic ers dechrau 90au. Dwi wedi cael sgwrs am bell waith yng Nghaerdydd ac o'n sôn bod wedi mynd I coleg celf yng Nghaerdydd yn dechrau 60au. Ac o'n I fo diddordeb wrth gwrs cael ei arddangosfa I waith celf am bod o'n 70 blwyddyn yma yn ôl sy'n gyfle da I gael rhyw fath o arddangosfa adolygol o'i waith celf o. Yn amlwg diom wedi bod yn peintio llawer dydd a wedi ailgydio ni. Yn wedig pan nath o'i Chanada yn gyfnod blwyddyn dwytha. Ar hyn o bryd, da ni rhyw 6 wsos I ffwr o agoriad ar arddangosfa. Felly wrth i'n dewis ag yn deithol, newydd fframio'r rhai ar lluniau. Ac wedyn fydd arddangosfa'n cychwyn yng nghanol mis Mai ac ymlaen tan mis Gorffennaf. Mae'r studio da fi yn Chanada a os dim eisiau symud o'r studio. Mae'r prysedd gwydyr a dyma'r olygfa dwi'n gweld o'r studio yn y nos. Comox Valley, mae'r afon. A wedyn nes I hwnna, o'n i'n gweud, mae rhaid I fi wneud y goliadau yma. A wedyn nes I gweld un noswaith, ei edrych ys y trwy'r ffenest, a dyma bledi lleiad llawn. So, oedd rhaid I fi ail-wneud y cwbl lot wedyn. Oh, I gotta do that. So, mae nhw'n eitha fawr hefyd. Mae lot o waith fyna, chymod, yr underpainting yma. Mae'n cymryd lot o amser I wneud clean fyna. A mae'r fframau, mae'n fel ffram ffenest. O'r golygfa trwy'r ffenest y studio I wedi, really. A hwn yw Mount Washington Glacier lan fan hyn. Mae hwn, oedd rhaid I fi mountio binoculars ar ryw stand I sketsio'r brydi thing yma, achos mae hwn o beth o'r lle o'n i'n sefyll yn y studio. Mae hwnna o beth 20 milltir y pellter. A dyma'r mynyddoedd Beaufort Range, maen nhw'n galw nhw. Mae'r ein bod 2 waith maint Eryri. Mae'r ein 6,000-7,000 feet. Ar y dwlau glas yn cerdded, bobl bach ar lwybrau'r defaid. Mae mywyd I wedi bod yn hollol fractured. Mae mywyd I dwi wedi bod ar daith bron trwy y mywyd I, dim yn sefyll ni'n man am cyfnod hir. Just mynd a teithio, mynd o'r fan i'r fan. So, ddim cyfle, mae rhaid I fod yn llonydd, mae rhaid I cael llonydd, mae rhaid I cael studio I wneud gwaith fel hyn. Rhywle dros y nen, fflamau'n aros ar y pren. Mae rhain yn typical ffermwyr canu o'r un man y bwre wedi cael y kick-out o'r tafarn. A dyma'r un esgob fan hyn, neu ffrindiau sydd yn ffermwyr, a maen nhw'n canu yn y stryd tu allan i'r pub. A dyma un arall fan hyn, o nhw yn war y cardiau, a smoco. Maen nhw'n caricatures o bobl o'n i'n nabod blwyddyn nôl. Mae'r celf yn mwy I wneud â hanes fi fel person, hanes y mywyd I. Mae'r cerddoriaeth yn hanesyddol hefyd mewn wahanol ffyrdd, ond hanes straeon pobl eraill. Dwi yn ysgrifennu caneuon am profiadau fy hun, ond mae rhan fwy o'n caneuon fi o beth digwyddiadau neu cariad, lot o caneuon serch, of course. Ond mae'r lluniau dwi'n mynd lawr llwybrau hollol wahanol i'r cerddor. Dyn nhw ddim yn perthyn. O'n I bai bod nhw'n dod o'r un groth.